Sir Anerood Jugnauth ti'nn deza dir dan lepase ki pou ariv enn moman kot li pou retir li kom Premie Minis. Yer, li'nn adres li a lanasion e li'nn dir ki lindi, li pou soumet so demision kom Premie Minis. Evidaman, dapre nou Konstitision, dapre lalwa, tou pou fer pou swiv bann regleman. Me tou dimoun kone, li evidan, ki dapre Lakonstitision, se selwi ki komann enn mazorite o nivo de Lasanble ki pou dezigne kom Premie Minis. Dan sa kontex la, li bon mo dir osi ki o nivo de biro politik ki'nn fek sieze se matin, nou ena a linanimite, biensir, me pa selman a linanimite, avek boukou, kouma Shaukat inn dir, avek boukou demosion, me boukou dantouzias, tou bann kamarad parlmanter e non parlmanter, donk zot a 100% avek mwa. Mo'nn gagn lokazion koz avek nou kamarad Ivan Collendavelloo du ML, ki li osi, le parti, nou partner de lalians, ki donn nou, donn mwa so sipor. E mo finn gagn lokazion osi koz avek le depite de Rodrigues, nou kamarad Francisco François, e la osi nou gagn le sipor de de kamarad depite de Rodrigues. Pou mwa, li ti inportan ki zordi nou pa pou long o nivo de nou komite santral, me li ti inportan ki pa zis linstans siprem di parti sieze, li ti inportan ki tou bann solda, parski si nou la, mo'nn touzour dir sa a tou bann kamarad, si nou la, ki li mwa, ki li bann kamarad ki inn eli, oubien bann lezot kamarad ki manm biro politik, ki ena bann responsabilite, se gras a tou nou bann solda. Ki kontinielman donn nou zot koudme, zot sipor, e zot avek nou dan le parti. Li bon mo dir osi ki mo pou zwenn mwa, dayer nou'nn fer li dan nou biro politik, zwenn mwa osi a Shaukat, pou rann enn omaz a Sir Anerood Jugnauth. Nou pa bizin retras le parkour de Sir Anerood Jugnauth, tou dimoun kone. E li tro long, kouma dir. Hein? Me se selwi ki finn fer mirak ekonomik. Se selwi ki, a la baz, inn transform Lil Moris e pa finn ena ziska ler personn ki'nn fer otan pou nou pei ki Sir Anerood Jugnauth. E pou sa, se pou sa, pou nou, le MSM, sirtou mwa kom lider, vi relasion ki mo ena avek Sir Anerood Jugnauth, li enn moman osi emosionel, parski se enn gran om. Ofe, se enn om, mo kapav dir, exsepsionel. Kan nou konpare, nou gete kouma li, be, ena zis li, mo krwar, dan sa kategori. Alor, nou aple a relev enn gran defi a lavenir. sa responsabilite ki mo pou al pran gras, kouma mo dir, a lakonfians de tou bann kamarad o nivo de mo parti, o nivo du ML, o nivo de bann kamarad, bann frer de Rodrig. Li pou enn gran responsabilite, enorm. E nou bizin gagn koudme, nou bizin gagn sipor e solidarite de tou bann kamarad, a tou le nivo. O nivo de nou bann solda, parski sa travay ki nou ena pou al fer la, li enn travay ki dimann enn kontribision de lapar de tou dimoun a tou le nivo. E nou lapel, nou lapel se ki fode tou dimoun inir, tou dimoun ki krwar dan lavenir nou pei, dan seki nou pe fer e dan seki nou pou kontign al fer pli divan, ki nou travay, kouma mo dir, avek enn solidarite san fay pou nou ariv realiz nou vizion ki nou finn deza elabore. Alor, mo pou dir ankor enn fwa, mo kont lor tou bann kamarad. Zordi, li enn komite santral kot nou pa pou long. Ena enn seri de bann kiksoz ki bizin al fer aster pou nou les bann prosedir swiv so kour, ena bann boukou kiksoz ki bizin prepare. Alor, mo dir a tou bann kamarad ankor enn fwa, mersi pou sa, sirtou sa mobilizasion zordi. Tou bann kamarad inn vinn an gran nonb e ki inn vini, e mo sir ki dan lezour ki pe vini, nou pou ansam, nou pou ale, nou pou al kontigne konstrir sa Lil Moris dont nou pe reve. E nou, lobzektif, se ki nou bizin, parey kouma Sir Anerood Jugnauth, seki inn fer, seki linn kontribie a fer Lil Moris devini, be nou bizin swiv lavwa e nou bizin osi non selman fer otan ki linn fer, me sinon fer mie ki seki linn fer.